Ber tutwal lutuwa wun wuri nining ki nino matin-ni? Man an ladit Ben, aa kun nongo i yubwa me tekwaro kit ma ceng jwi. An atye i kabedo acel ma kilwongo ni Onyama, ma Onyama kono lac ci koni lapwony bitito bene i adwol kakany. Kilwongo nining i kin tita ma nongo en koni bititte? Dong tinni watye ka medde i tara pa lwor i kit me neno lok mapat pat ma nongo donyo ducu i lok me tekwaro. Ci tinni an atye i gang acel man gang pa lapwony ma en obitito nyinge amito ami eni woro eni bot en wek en otit nyinge kore ki kore ki dong kit ma en an awaco mere title keken. Ento en bitito madwong ma dukke i kom en. Apwoyo tutwal ye jo lagangi. Apwoyo matek. Itye nining lapwony? Atye mamwol. Eyo. Apwoyo tutwal pien tamo pi o i dyekal eni. Apwoyo bene. Ee. Yes. Amoro wun jo ma wutye ka nenowa weng. Yes. Apwoyowu matek. Kakare. Ee. Gang ka lapwony tye maber adada ka in ineno jami ducu polle i kit ma mitte paco tye weng nirit. Dong, a lapwony, angeyo koni an atye ka waci lapwony, lapwony, lapwony. Dano mukene ma tye ka kworo winyo nyingi bene dong tye, lapwony eni nyinge anga? Ki dong lapwonye bene obedo anga? Ka kenyo nongo dong tye, ikonyowa ka kenyo nining? Apwoyo. Apwoyo. An nyinga Okello pa Layeng. An awod pa Okello Faustino ma latin rom, anywale rom. Pa neya tye i patiko pogwenyi ma ginonge i Latwong i Awac Sub County. Atye kwene dong ki mwaka pyerabicel pud abwoto tic mwaka mukato-ti. Apwonyo dong pi mwaka pyerangwen. An acako pwony ki mwaka pyeraryo, nongo pud atyeko senior four atyeka, ci gibino gigama agama ki gang ni lapwony ka imi latidi-ni kong ocit okonywa ki pwony wek inge leb munu mada. Ci acako pwonyo leb munu ki mwaka pyeraryo, amedde dong ki kwan i nge pwony i praimari, acako dong pwony i senior ma dong amedo rwom kwanna. Ka dong ma dong agiko eni onongo dong atye lapwony ma tye ki digiri. Ee. An apwoyo mere matek dok acuko cwiny jo ma gitye i dog tic giti tic ki diro, ti tic ki mwolo, ti tic kit opore kwede ki ada, wek bene ka dong ibicopo ineno ngeyi ci iwac ni, Umm, ol atimo gin mo. Lapwony kono ka in pe ingeyo en, en obedo ngat acel ma i lok me tekwaro en ngene tutwal dok bene obedo dano ma maro lok me tekwaro i redio, i karatac, i TV, kabedo ducu en i lok me tekwaro rwomme tye lamal tutwal i ngec ma nongo en tye kwede ma poko bot dano. Dong lapwony, Ka ni an apeny in ma lukke ki lokke eni, pingo mumiyo in imaro tekwaro tutwal? Lokke tut tutwal. Gin mumiyo an aketo cwinya i tekwaro matek pien wora obedo leka toli. Ci dong tye leka moni ma gilego ni wora obedo i kom patri en kare ma pud watino ca ni wora obedo i kom patri i kom wot ki i kom tipo maleng patri eni bene atiko tamo ni pe dong anongo niang. Ci dong ka dong gigamo gigamo ni kit okwongo bedo con wa kombeddi wa jwi wa pi naka, ci kit okwongo bedo con-ni cakke nining? Ka ka ma acako jee ki tam ma iye eno, ma i kare ma adonyo ka kwan me doko padi i ceminario, nongo pud atidi mo. Peny obedo dwong mada i kom padi, bot padi. Ngo mucakke con-ni? Kit okwongo bedo con ocakke nining? Onongo gin ango? Ci dong ma dong awoto ki dongo, ma bene dong abwoto ceminario, abedo ki ludito, abedo ka pur bot adana, pien adana latinne mo ma laco mucung pe, ci an latinne anyare i Purogo. pa i co. Ci kare ma dong gwanana odoko apur poti gwanna madwong ki nying kwan ba. Ci adana onongo ni ka en ecat gwanna eput gwanna ecat eput gwanna ecat pe obikelo cente ma an amito ni. Twara eted kongo. Obedo rwatte ki kit tam ma kombeddi ladit lobo waco ni ya value addition. Pe icat gin moni ma kome kong iyubi. Ci ka dong adana ocako tedo kongo, kongo tiko bedo gangwa. Otyeno dong myero anen ni wang oo tye. Pien omegine ki jo madongo, jo ma dong gidito tye ki likwayogi dong gibino ka namo en bot adana ki ka mato kongo-ni. Ci jami ma dong giloko i kingi, an dong awinyo gira ayubbe ki dong mac. Cawa mukene ka pud anongo lokgi ni mit, ce dong kongogi otumo, dong dong gimito den, dong gimito den bot adana. Adana dong okwero ni angom in miya, mine ma kongo wan oculo. An dong atul bita acito i ot bot adana wa ya, mine ki cupa acel. Myero na tye ni wek lok gini ma dong atye ka lubone-ni omedde weko anongo ni kara tekwaro pek. Tekwaro pa jo macol pek. Ento tekwaro ma Acholi tye ka gwokone-ni tye ki mung me dini weng. Buk ma atye ka coyone ma dong anyutti pote-ni, buk enoni acano mung me dini ka mukene ma kiwaco ni lok mukane ni pien onongo gi odong weng lok okane kara okane kara koc lyet gi wer eni ma giwero gigonyo tyene gin ma oweko giwero wer eno ni ludito winyo ci oweko aketo ni kong myero acung ki tyen aryo ka kwedo tekwaro matut. Otera mwaka ma romo pyerangwen olu wek buk ma atye ka coyone-ni bene okatti. Ma dong olo ange ni ki gum pa Lacwec, nino mo olu abinongo lim mo ma romo weko buk eni kato. Ma bene atamo ni myero ka twere mwaka-ni. Ci tekwarowa-ni eni tye ki mung me dini weng ma yarone ka maleng bikonyo kede wa papa ni aa Yecu kara tye. Lok ada eno, eno giwek Yecu ni tye ma dong dano i kinwa dong kono pe gicimo ni ne en ca. Kit ma gicoyo kwede i buk maleng pe giwaco ni ne en kato ca, ene pe kumeno. Ento tye ma ka giribo cing kacel kin I kin kare lieni, dong waromo bedo be kwede kare acel. En aye me neno ni wadwoko tekwaro cen kit mukwongo bedo con-ni. Ci bene gin ma waparo ni dong wabinongone weng, kit ma ginacoya waco ni, gin mo ma dong gengo peke, pien jami weng tye. Kit ma kiwaco ni kidi matafali me gedo-ni dong weng tye odong dong canone. Ento myero wigi-ni aye otim ma jo gang ki ka ma gitye iye myero girib cing ki bene i kacokke giyub lok ada ni eni dong tye dong pe dok obed mwong wek an aketo ni tekwaro pa Acholi tek nikato tekwaro weng.